Öksürme. Büyükbaş hayvancılıkta hayvanlarımızın öksürmesi. Abi dışarıdan hayvan aldık, işletmeye getirdik, öksürmeye başladı. Besideki hayvanlarımız öksürüyor. İnekler öksürüyor, buzağlar öksürüyor. Öksürük, öksürük, öksürük. Sürekli arıyorsunuz arkadaşlar. Acaba bir salgın mı var? Bir şey mi var abi? Ne oldu? Yoksa yine dış güçler bir şeyler mi yaptı? Neden hayvanlarımız öksürmeye başladı diye sık sık soruyorsunuz arkadaşlar. Dikkat. Bu videoyu sonuna kadar izleyin. Önemli bir detayı arkadaşlar üstüne basaraktan söylüyorum. Kulak arkası ediyoruz ve ihmal ediyoruz. Arkadaşlar özellikle kış aylarına girerken sonbaharda bu işe başlamak isteyen ve bu işi yapan arkadaşlara sıkça söylediğimiz şey şu. Sonbaharda hayvan alınırken dikkat edin. Sonbaharda hayvan alınması biraz riskli olabilir. Ama ne yapalım? Almamız gerekiyor. Kurbanlık hazırlayacağız. Kurbana hayvan hazırlayacağız. Veya o aylarda biraz daha fiyatlar uygun abi. O yüzden aldık diyen arkadaşlar var. Haklısınız arkadaşlar. Bunun da önüne geçmemiz için bazı yapmamız gereken şeyler var. Bunlardan bir tanesi nedir arkadaşlar? Karantina. Videonun başında ilk bunu söylüyorum. Bakın karantina. Karantinanın ne olduğunu size birazdan açıklayacağım. Ama önce şunu bilelim. Arkadaşlar internetten hayvan, internetten köpek, internetten büyükbaş, internetten canlı alınmaz. İnternet sitelerinden canlı herhangi bir şey alınmaz arkadaşlar. İnternetten araba alabilirsin, ev alabilirsin, arazi alabilirsin. Hatta internetten şu anda karı koca bile arıyorlar. Alabilirsiniz, alın, hayırlısı olsun. Ama hayvan alamazsınız arkadaşlar. Hayvan bir canlıdır. Hayvanın gidip görüp ya çok da yakışıklıymış deyip de parasını verip yularını takıp arabaya koyup götüremezsiniz arkadaşlar. Bu çok yanlış. Ama abi internette fiyatlar daha uygun. Pazarlarda çok pahalı. İşletmeye gidiyoruz daha pahalı. Arkadaşlar bakın. Akıllı olalım. Zeki olalım, aklımızı kullanalım. Hiç kimse internetten kusura bakmasınlar. Dürüst insanlar da vardır ama %99 değil. İnternetten sağlam hayvanını koyup da sana satmaz, bu bir. Hasta olan hayvanına müdahale eder. Ağır bir antibiyotikle, bir ağrı kesiciyle müdahale eder. Hayvan 5 gün çakı gibidir. Oh dersin ki ne güzel hayvan. Çakı gibi zıplıyordur. Etkisi gidene kadar sen alırsın, hayvanın işletmeye getirirsin. 2 gün sonra ilacın etkisi gittiği için hayvan öksürmeye başlar. Hayvan iştahsız olur. Ateşlenme yükselir. Ve hayvan orada böyle bön durmaya başlar. Ve daha sonra elbette ki arıyorsunuz veya veteriner hekiminizi çağırıyorsunuz. Diyorsunuz ki ya acaba bir şey mi oldu? Hayır, hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Siz hayvanınızı alırken ne olduğunu bilmeden aldınız. Aklınızı kullanmadan size cazip geldiği için o şekilde aldınız. O yüzden böyle oldu. Bu bir. Birincisi dediğim gibi internetten kesinlikle. Pazardan da mı almayalım abi? Pazardan hayvan alınabilir ama önce şunu bilelim arkadaşlar. Eğer ki bir hayvan alınacaksa işletmenize, bu kesinlikle kendi bölgenizden olması gerekiyor. Bu şartlardan bir tanesi. Mesela ben Aydın'da yaşıyorum. Burası Aydın. Aydın'da ben bir hayvan alacaksam en uzak bu Muğla olur. En uzak bu Denizli olur. En uzak bu Manisa olur. Ama buralardan dahi alıp hayvan buraya getirmek sıkıntı oluyor. İklim değişikliği ülkemizde çok fazla. İklim değişikliği. İklimler çok kısa bölümlerde değişiyor ve bizim hayvanlarımız daha önceden de size anlattığım gibi solunum yolu ve akciğerleri cüsselerine göre, bedenlerine göre fazlaca ufak olduğu için önce arkadaşlar en ufak bir streste ciğer problemi dediğimiz öksürme veya hızlı soluma gibi sıkıntılar yaşamaya başlıyor arkadaşlar. Bunu bilelim. Kendi bölgemizde hayvanlar pahalı. Kendi bölgemizden alamıyoruz abi. Mecburuz. Biraz daha uzaktan alalım, daha uygun oluyor. Arkadaşlar burada karantina geçiyor. Bakın daha evvel bizim ülkemizde hastalık şu yüzden yoktu. Şu yüzden hastalıklar daha fazla çoğalmaya başladı. Bizde daha evvel karantina vardı. Karantina dediğimiz bir şey var. Yurt dışından da hayvan getirdiğinde karantinada bekliyordu.
kendi hayvanımızı da aldığımızda, yani etraftan veya herhangi bir yerden hayvan aldığımızda, hayvanı getirdiğimizde 3-4 gün dışarıda, yani diğer işletmedeki hayvanlardan 3-4 gün biraz daha uzakta besliyorduk. Bu çok doğruydu ama şimdi bunu yapmamaya başladık. Arkadaşlar, karantina şart. Karantina olmazsa istersen velev ki kapı komşundan al, senin işletmene geldiğinde hayvanın sıkıntı yaşar. Karantina şart. Aynen kendin gibi düşün. Bugün aldın yengeyi veya çoluk çocuğunu veya tek başına abinin evine gittin. Abin nerede? Sen aşağı mahalledesin. Abin yukarı mahallede. Abinin evine gidiyorsun. O gece olur ya muhabbet uzadı. Evde orada yatasın geldi. Orada yatmak istedin. Abinin evinde dahi yattığında o yatakta kesinlikle ama kesinlikle rahat edemezsin birinci gün. Hatta senin evinden daha lükstür. Senin yatağından daha lükstür ama rahat edemezsin. Ertesi gün hemen gitmek istersin. Ve evine geldiğinde de kapıyı açtığında da şöyle dersin. Oh be, rahatladım. Evim ufak tefek. Evet, o kadar lüks değil ama ne güzelmiş benim evim dersin. Yatağına bir bakarsın, aslında belki de yer yatağıdır ama ya hanım dersin, ya bugün dinlendim, ya dün akşam ben uyuyamadım. Bu akşam kendi yatağımda yattım, uyudum, dinlendim dersin. Bu aynı şekilde hayvanlarda da vardır arkadaşlar. Canlı olan her şeyde bu vardır. Yerini yadırgama diye. Aldık geldik hayvanımızı. Özellikle arkadaşlar, pazar yerlerinden alınan hayvanlara, hayvanlarımızı aldık. İşletmelerimizde muhakkak ufak da olsa, tefek de olsa, açıkta da olsa, bilmem nerede de olsa hayvanlarımızdan en az 10-15 metre uzaklıkta hayvanlarımızı ayrı bir yerde bakıma almalıyız. Bu bakımımız diğer hayvanlarına, yani işletmeye göre çok daha böyle hijyen, çok daha havadar, çok daha böyle temiz bir yer olması lazım. Mesela örneğin hiç olmazsa biraz masraf olacak ama oraya mesela büyüklüğüne göre altına saman atın. Saman atın ki hayvan o samanı gördüğünde yatmayı yeğlesin. Çünkü hayvanlarda içgüdüsel olarak samanı gördüklerinde, yumuşak bir yer gördüklerinde, temiz bir yer gördüklerinde yatmak isterler. Eğer altı temiz değilse dışarıdan getirdiğin hayvan, dikkat edin, bütün gece yatmaz. Bütün gece yatmaz, ayakta durur. İsterse senin işletmendeki zemin toprak da olsa, çok da güzel olsa, hatta oradaki yerden de daha güzel olsa, yani yeni aldığın hayvanları koyduğun yerin zemini daha da güzel olsa hayvan yatmak istemez. O yüzden saman atın ki samanı gördüğünde hayvan o samanın üstüne yatmak ister. Eğer ki hayvanınız ayakta durursa bütün gece, o hayvan streslidir, stres geçiriyordur. Bilin ki sabaha ateşi yükselmeye başlayacaktır ve iştahsızlık başlayacaktır. Zaten bu birkaç gün sonra da öksürmeye başlayacaktır. Bunu aman dikkat edin. Hayvanınız dışarıdan aldınız. 5 tane dana aldınız. 5 tane danayı işletmenizde ayrı bir yere koyacaksınız. Altına saman atacaksınız. Yemini en güzel şekilde, en temiz, leziz, şöyle hemen fırlayacak, yem yemeye başlayacak şekilde olacak. Suluklar temiz olacak. Sulukların içerisine, bak buraya çok dikkat. Sulukların içerisine hafif şeker koyacaksınız. Şeker koyup bir de o sıvı vitaminler var ya, sulukların içerilerine, suların içerisine o vitaminden de koyacaksınız. Çünkü dışarıdan gelen hayvanın buna ihtiyacı, enerjiye ihtiyacı olur. Enerjiyle beraber, işte şeker de ona enerji vereceği için, enerjiyle beraber yiyeceği yeme hemen adapte olabilmesi için çok kaliteli, çok güzel, leziz bir rasyon koymanız lazım. Yonca ağırlıklı olursa daha iyi olur. Suluklarımız tamam. Yemlerini de koyduk. Altlarına da samanını attık. Bir güzel hayvanımız orada gözlemlemeye devam. Hemen hayvanımız geldi. İçeriye aldık. Birinci gün. Bakın. Birinci gün hayvanımızı suluklarda vitamin olmasına rağmen birinci gün hayvanımızı aldık. Herhangi bir stres yaşamaması için, herhangi bir sıkıntı yaşamaması için B1, B6 vitaminlerini hemen enjekte ediyoruz arkadaşlar. B1, B6 vitaminlerini hemen enjekte ediyoruz. Niye? Bağışıklık sistemleri kuvvetli olsun, iştahları yerinde olsun ve herhangi bir sorun yaşamaması için B1, B6'yı 3 gün veya 4 gün boyunca yapmaya devam ediyoruz. Suluklarındaki şekerle döktüğümüz vitamini de unutmuyoruz. Onlar da sürekli karantinada olduğu sürece o şekilde olacak ki sizin işletmenize adapte olsun, size adapte olsun, sizi tanısın, sizin yem verişinizi görsün, sizin kokunuzu alsın, sizin iyi biri mi kötü biri mi olduğunu seçsin, size karşı nasıl hareket edeceğini, davranacağını öğrensin diye hayvanlarımıza karantinada bu tip konularda dikkat edelim. Ondan sonra arkadaşlar,
Aslında aşı işletmeye gelmeden önce yapılır ama bizde böyle imkanlar olmadığı için, böyle şeyler yapmadığımız için, yani pazar yerinde falan, önce arkadaşlar işletmeye indiğimizde birinci gün değil, ikinci gün. Birinci gün değil bakın, ikinci gün rahatlasın. Yani bir ortama şöyle bir alışsın, yatsın. Yattığını gördüğünüzde bakın, hayvan yattığını gördüğünüzde, hayvan yattığı yerde geviş getirdiğini görüyorsanız eğer birinci gün, hayvanınız adapte olmaya başlamış demektir ve o hayvanınızı arkadaşlar aşı, dörtlü aşı dediğimiz, daha evvel de açıkladım. Dörtlü aşılarını hemen yapıyorsunuz arkadaşlar. Dörtlü aşılarını yaptıktan sonra 21 gün sayıyorsunuz. 21 gün sonra da 7'li veya 8'li karma aşılarımız var. 7'li veya 8'li karma aşılarımız var. Bunları yapmak zorundasınız. Daha evvel de bunları anlattım. Yani karma aşı ne işe yarıyor? Yanı kara gibi, ani ölüm gibi veya rasyonunuzdaki herhangi bir küflenmeden dolayı veya rasyon değişikliğinden, yem değişikliğinden dolayı hayvanınızda bir zehirlenme, bir rahatsızlık ve ona bağlı diğer rahatsızlıklar olmasın diye bu yanı karayı yapıyoruz ki hayvanımız herhangi bir bağışıklıkla, metabolizmayla veya ona bağlı diğer halsizliklerle sıkıntı yaşamasın diye bunları muhakkak yapmak zorundayız arkadaşlar. Ayrı bölümde bir hafta geçti. Bir hafta boyunca evet artık yemeye başladı, içmeye başladı, alışmaya başladı. Hatta birbirleriyle şöyle oynaşmaya başladılar. Yine dediğim gibi zemini temiz tutuyorsunuz. Oynaşmaya başladılar arkadaşlar. Bu defa artık sürüye alacaksınız. Yani işletmenizin içine alacaksınız. İşletmenizin içine alırken arkadaşlar en son yine buraya çok dikkat edelim. Yine aynı şekilde B1, B6 vitaminlerini yapıyorsunuz. O şekilde işletmenin içine alıyorsunuz ama gene söyleyeyim, her zaman söylüyorum ama unutmamak için tekrarlamakta fayda var. İşletmeye hayvanlarınız geldiğinde aşı yapmadan önce birinci gün daha henüz yeni indi veya daha arabadayken inmeden gene söylüyorum. Parazit iğnelerini ve sırttan parazit ilaçlarını döküyorsunuz. Eğer ki meradan geliyorsa o hayvanda parazit haplarını muhakkak yutturuyorsunuz. Yutturmazsanız olmaz arkadaşlar, sıkıntı yaşarsınız. Bakın bu çok önemli. Parazitsiz işletmenize hayvan almıyorsunuz lütfen. Aşılarını yaptık, vitaminlerini yaptık, parazitlerini de yaptık. Hayvanlarımızı işletmeye alıyoruz. İşletmeye aldıklarında muhakkak biliyorsunuz hayvanlar biraz kavga edecek, dövüşecek, oynaşacak. Biraz başlarında durun. Fazla ezmeye başlamasınlar. Üstüne çıkmaya başlamasınlar. Biraz gözlem yapın. Birkaç gün sonra zaten veya bir gün sonra, 2 gün sonra işletmenin kralı kimse o zaten ortalığa bir şöyle bir sallayacaktır. Benim buranın kralı diyecektir. Herkes yerine oturacaktır. İşletmenizde Allah'ın izniyle hayvanlarımız alıp gidecektir. Bu olması gereken şeyleri anlattım. Şimdi arkadaşlar beni sıkça aradığınız konuyu anlatıyorum. Yaptığınız hatalardan bir tanesi. Velev ki hayvanı kapı